Galati a tumpi 3. Daan maw zumhnak so? Galati mi aa rual, zoso a lo polhtu? Jesuh Khrih thinglamtah par ih a thihnak cu nan mit ah fiang zetin a cuang a sisi. Hi thil hi i sim hnik uh, Pathian Thlarau nan comi hi daan ih a lo fialmi nan tuah ruangah maw, asilole Thuthang ṭha nan theihnak le nan rinhnak in so nan ngah? Hi tluk lawmmam in nan aa maw si? A hram nan thok lai ahcun Thlarau thawn nan thok, a netlam ah atu ahcun nanmah ih cahnak thawn netter nan tum maw si? Nan nunnak ih nan ton ciami hmuahhmuah thuphan ah maw a cang ṭheh? Thuphan cu a si ṭheh lo ding nain Pathian ih Thlarau a lo pek ih nanmah lakah mangbangza a tuahmi kha daan ih a lo fialmi nan tuah ruangah maw a si? Asilole Thuthang ṭha nan theih ih nan zum ruangah so a si? Abraham ih thu kha ruat hnik uh. Ca Thianghlim ah Abraham in Pathian a zum ih cuti ih a zumhnak ruangah Pathian in miding ah a co, tiah a um. Nan theih dingmi cu Abraham ih tefa a ngaingai cu zumhnak neihmi hi an si. Ca Thianghlim in an zumhnak ruangah Jentail mi pawl cu Pathian in miding ah a co ding a si, tiah a rak ti cia zo. Curuangah Abraham hnenah, "Nanmah thawn in mi hmuahhmuah Pathian in a thluasuah ding," tiah Ca Thianghlim in Thuthang ṭha cu a rak than. Abraham in a zum ruangah thluasuahnak a co. Cubangtuk in zumtu hmuahhmuah cu thluasuahnak an co ve ding. Daan thlunhnak a rinsantu cu camsiatnak hnuai ih a ummi an si. Ziangahtile Ca Thianghlim in zozo kha Daan cabu sung ih nganmi vek rori ih a thlun ringring lotu cu Pathian ih camsiatnak hnuai ah an um a si, tiah a ti. Ca Thianghlim in zumhnak ruang ih Pathian thiamcotermi lawng an nung ding a ti ruangah daan thlunhnak in zohman thiamcoter an si lo ti cu a fiang zo. Curuangah daan le zumhnak cu pehtlaih ih awknak an nei lo. Ca Thianghlim in daan ih fialmi vek rori ih a tuah ṭhehtu cu a nung ding a ti. Sihmansehla Khrih cu kan hrang ih camsiatmi a si ruangah daan ih a thlenpimi cu camsiatnak ihsin in run suak zo. Ziangahtile Ca Thianghlim in zokhal thingpar ih thlai a simi cu Pathian camsiatnak cotu a si, tiah a ti. Cuticun Khrih Jesuh ih zarah Pathian in Abraham hnenih a tiammi thluasuah cu Jentail mi in an cohnak dingah le zumhnak thawn in Pathian ih tiamciami Thlarau kan cohnak dingah a si. Daan le thutiam. U le nau pawl, nitin kan hmuh kan tonmi ihsin tahṭhimnak ka la ding. Thu pakhatkhat ah mi pahnih an lungkim in lungkimnak an tuah tikah zohman in kan phiah thei lo ih an bet thei fawn lo. Cuvekin Pathian in Abraham le a tefa hnenah thutiamnak a tuah. Ca Thianghlim in tefa pawl ti ṭongfang a hmang lo, tefa ti lawng a ti ih a sim duhmi cu mi pakhat a si ih cucu Khrih a si. Ka sim duhmi cu Pathian in Abraham thawn thukamnak a tuah ih cumi cu thlunsuak dingah a tiam aw. Kum 430 hnu ih pekmi daan cun Pathian thukam cu a phiah thei lo. A thutiammi khal a lakah a cangter thei fawn lo. Ziangahtile Pathian ih laksawng cu daan ruangah a si ti a si ahcun amah ih thutiamnak thawn in a si lo, tiah a cang ding. Sikhalsehla Abraham hnenah Pathian in laksawng a peknak san cu a hnenah thutiamhnak a tuah zo ruangah a si. Cuti asile daan ih ṭhathnemhnak ziangso a si? Daan cu sualhnak timi hi ziangso a si ti langterhnak ah a si ih Pathian ih tiamciami Abraham ih tefa a rak thleng tiang um ringring ding ih pekmi a si. Daan cu vanmi pawl ih pekmi a si ih vanmi le minung karlak ah palai pakhat a rak um. Asinain mi pakhat lawng hna a ṭuanhnak ahcun palai um a ṭul lo. Pathian cu pakhat lawng a si. Daan ih tumtahmi. Cuti asile daan le Pathian ih thutiam cu an kalh aw maw si? Kalh aw hrimhrim hlah. Ziangahtile minung hnenah nunnak pe theitu daan rak um sehla, cuih daan tlun in Pathian hmai ah thiamcoter an si ṭheh ding. Sikhalsehla Ca Thianghlim in leilung pumpuluk hi sualhnak huham hnuai ah a um, a ti. Curuangah Jesuh Khrih rinsanhnak thawn lawng ih tiamciami Pathian ih kammi laksawng cu a zumtu hnen lawngah a pek a si. Asinain zumhnak tikcu caan a thleng hlanah cun daan in thawngtlami bangin in hengtar. Cumi cu rinhnak a suah hlan sung a si. Curuangah rinhnak thawnin Pathian hmai ih thiamcotermi kan si lehnak dingah daan cu Khrih a rat hlan sung in khortu a si. Atu cu rinhnak a rak thleng zo ruangah daan cu in khortu a si nawn lo. Rinhnak thawngin nan zate in Pathian ih fa nan si ih Khrih Jesuh thawn nan pehzom awk zo. Khrih thawn pehzom awknak sung ih hnimmi nan si zo ih atu ahcun Khrih nunzia thawn nan tuam aw a si. Curuangah Judah mi le Jentail mi tiah thleidannak a um nawn lo. Sal le miluat karlak ah siseh, nunau le mipa karlak khalah siseh, thleidannak a um nawn lo. Nan zate in Khrih Jesuh thawn nan pehzom awknak sungah pakhat nan si. Khrih ta nan si ahcun Abraham ih tefa nan si ih Pathian thutiam cia vekin a rocotu nan si. Galati a tumpi 3.